Bethunani khanize nazi indaba ezimbi. Nanku umgosi ombi kodwa ke kuba ingumgosi asizongathethi. Lo mgosi ke siwuphakelwa nguLady Londi ongumgosi entertainment apha ku-YouTube. Naye ke uphakelwa ngumntu osemzumbe. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Bethunani siva iindaba zoba uMpumelelo Mseleku udubule umntu kowabo. Now this is allegedly, guys. Into enzekayo ke kukho umntu opha emzumbe oye waza nezindaba echaza uba caba kuye kwafika umntu kwaMayeni on Friday morning kuthiwa phaa ngabo-6 kusasa wafika lo mntu kuthiwa wafuna utata uMusa Mseleku kuthiwa bebuza uba iphile nja uMseleku. Caba ke ebehlomile ke andani nobephethe umpu nobephethe imela kodwa ebephethe into ebeyiphethe kwacaciseka utata uMusa Mseleku akekho. Caba ke kuthiwa ebeleli kwamacele ngala Friday. Hayi ke caba uMpumelelo waphuma ke noba naye siva kwenzeka ntoni, and then ke ngoku noba kwabakho loo ngxabangxaba yenzekayo phakathi kwabo uMpumelelo ingathi uMpumelelo uthe wobona uba uphethe into ayiphetheyo lo mfana, naye uMpumelelo ingathi kuthiwa wahamba ke wolanda umpu wakhe. Na uMpumelelo ke siyayazi uba une-security company ebizwa ngoba Sibindi Security, into enjalo. Ewe zikhona iipost ku-Instagram njengoba nibona apha kunye nabantu baphethe isibhamu. Kuthiwa ke uMpumelelo waphuma naye, and then wawuthi bephumile ephethe naye into ayiphetheyo kuthiwa umfana wabaleka wabheka egeyithini, kuthiwa uMpumelelo wamlandela ke, and then kuthiwa wadubula. Kuthiwa ke umdubule izihlandlo ezi-4, and then ke nanku apha niyabona udunduluzile nanga namapolisa. Kuthiwa yenzeke phaa emzumbe kwaMseleku. Kuthiwa ke lo mfana uhlala ngakulosamke uwife number 5 lo katata uMusa Mseleku. So ke ngoku asiyazi noba mhlawumbi sisidala sakhe okanye kwenzeka ntoni, kodwa kuthiwa uhlala phaa ngakulosamke lo mfana. Uba bemfunela ntoni utata uMusa Mseleku enomsindo ngolu hlobo, mhlawumbi sisidala sikawife number 5 asazi. Siyazicingela bethunana, sitsho uba siso yho singabanjwa. Andiyazi ke uba ungene njani, mhlawumbi ibivuliwe igate okanye akhange ivalwe okanye ukhwelile waqabela ngapha kwela ntuka kwamadonga okanye kweyadi yakhona njengoba ndibona iyadi yakhona ineentsimbi. So ke caba ke kuthiwa uswelekile ke, asiyazi ke uba uMpumelelo uthathiwe ngamapolisa okanye ithini into. Sithi rest in peace ke bethunani kulo mntu uswelekileyo. Mhlawumbi ke sizawusiva istori siphelele uba kanye ngumntu waphi bekusenzeka ntoni. Now that istori siphuma niyava ke nani bakuthiwa le nto yenzeke ngoLwesihlanu oko kuthe cwaka. Bethunani zayaphi ijournalist ntombi, iindaba ezingaka kude kuphela imini yonke ngoLwesihlanu noMgqibelo wonke singakhange sava nto on i-mainstream media. But anyways ke bethunani itsho into. Enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nani uba nicinga ntoni ngayo. uMpumelelo bethuna phofu ke kuzawuthiwa ibiyi-self defense because laa mntu ungenile mhlawumbi bengavulelwanga uzingenele, okanye noba bevulelwe uye wakhupha ke mhlawumbi noba into ayikhuphileyo then nabo ke baboma mabazidefende. Awande befunela ntoni tata uMusa Mseleku. Papa yini bethunani yonke ke le nto it's allegedly.